matha akam ave, alangli kaningje dam illegal settler, mane aron re pen, aron kali atum, kedo longle atum, kedo long aron re pen pu abang ta kali. Kedo longle atum, haladak kedo atum aphan ke phlung-etji, lapen longle inchi sita pipe pusi alangli pulo. Kedo longle atum, lapen aron re pen kedo atum aphan ke, kedo longle atum mane Sixth Schedule arlo ke, keche atum kedo longle ke di. Lamatsi alangli kipu ke Mukroh along kedam, Mukroh along arnisi hetsi ghotona kedolang. 22 arnisi kopine kecheplang lang, monit bang throk lo kithi, Karbi ta inut thidunlo. Assam Police atum hile pen ke-ap pen ajoksi thilo, labang throk ta. Anke hadak kaningje dam pulote lake Khasi pen Karbi alamsi lerok titilo jok ta. Amatsi Khasi atum ke pulo, netum Khasi atum kedo longle atum lo ma pulo jo. Netum dokertang atum lo ma pulo jo, halatum abang ke. Jongsi netum Khasi atum jongsi Mukroh dokertang atum pulo tangte, nangtum Ri Bhoi kedo a-Karbi atum ta dokertang atum lo pusi pulo, hala alanglitum. Anke lapu pulo tangte, Khasi pen Karbi atum kachechokji, kachepithiji alam ako nangle thulelo. Alangli Ronghang asangho kechotdunso pen me kethordam ason pinchong danglo. Karbi pen Khasi angbong pachechokji aphan. Kaita chinilorlo, Bongo Sena RSS atum ke itum aphan nangpachechok, nangpachepithiji aphan loksi klembomlo. Anke alangli halatum arisim si cheplang un thudetlelo. Lasi Ronghang asangho akehai Tuliram Ronghang alangli lam klar chepi nangji. La illegal settler pu alangli komat aphanlo pu. Aron re pen pu kali. Dokertang atum pu alangli komat aphanlo kipu. Labang alangli peklar serak nangji. Jongsi peklarkle te, Chomang lapen Karbi atum kachechok kachepithi akam dolepo. Anke Karbi atum Ri Bhoi ke lakh isi bak do Karbi atum. Alanglitum ke kesung pon ke. Lapot la alanglitum aphanta ilitum matha nangji. Chomang atum aphanta matha nangji. Kopi apotsi Chomang atum aphanta nangji, matha nangji pu ne pulo ma? Ilitum pi apotsi kipu. Ningkan 500 bak aphrang, Thong Nokbe ahut, Thong Nokbe lapen Karbi arecho atum to ahukum pisi, lapen Chomang arecho atum ahukum pisi, Chomang a-general, army general Khairim lapen Thong Nokbe atum khang khatvi along match dolo. Haladak lamdon chetoklo. Lamdon kachetok ahut kipu lapu helo. Pini pen ke Chomang lapen Karbi atum ke itum jari jamai pusi kipu. Jirpo jirpi atum korte ingjirlo pusi ale la kachekam halabangso arni pen. Itum Karbi pen Chomang atum ke korte ingjir, itum chechok chetheng nangne, chikurmar nangne pini apara ke pu. Pini apara mane ha ningkan 500 aphrang. Lapen halabangso arni lamdon kachepithu lapu helo. Komatne Karbi lapen Chomang atum jongsi itum angbong nangpachechok akam klemlote, ame nangthorlote, alangliphan, alangli lapen aso asu ahem virdet nangji, pithilot nangji pu abang kali. Lake lapu amatsi virdet nangji pusi halaso ahut itum lamdon kachepu, kachetok bai kachekroi. Lapot halaso alamdon kachekroi arni pusi non puta ilitum Karbi lapen Chomang atum khang khatvi along Thangthang achiklo 5 lapen 6 arni Karbi arecho atum lapen Lindokpo atum, Habe atum lapen Chomang atum vangsi hadak nonta mei dopo, cho jun rapet titi bomlang. chuning ta do, non kevangji Thangthang pho throk arni ta ako dothuji. Lapen haladak ning do masi lo, la kapachechok ave theng atum anke aso asu ta avedetji, virdetji pusi. Akhei virdet la, laso atum ahem hedi, ahem latum virdetji pusi kipu. La apot laso alam ilitum akehai Ronghang asangho ta ning donai, lapen Karbi lapen Khasi atum an ta ning donai. Nelitum APHLC pen kepulo, Karbi lapen Khasi atum ke Sixth Schedule area ke latum ke kedo kertang atum kali, lapen aron re pen kedo atum kali. Ladak patta, longle apatta aram ahok kelongle, lapen ke reserve forest along pu alam abang le lale alam kaprek thu ala abang ke. Pini alam ladak kevanji akam ave. Seta ke Sixth Schedule arlo ke Karbi lapen Chomang atum, Khasi atum ke lake kedo kertang atum kali, lapen kedo longle atum kali, lapen aron re pen kedo atum kali latum ke. Kardom. Lason kaprek ke ningje dan.